Ela wa ra lutlogile maramo re tsamaisa ka tsela e tshwanetseng. Hape ha morolong ya kgoteng ya ga molale ya ga isaka jaanong ga re tlile mo kgoteng e ga re itse rona gore re tlile go dira eng ka gore beng ba kgotla ya bayo ba ko mabiteng re tsamaya mo motlhaleng wa bone re tla utlwa ditaelo go tswa mo go bone gore ba re laela ba reng cause motlhale o re setseng morago ke gore re tsosolosa dikgotla ga re thubi dikgotla re tlile go tsosolosa kgotla ya ga molale ya ga isaka ba ba gone a go na le moporofiti le dingaka di ka re thusa a go na le baporofiti le dingaka ba ka re thusa ba re tshelela ditaola then ra sheba gore a mme se re se dirang ga gore se re tlileng go se dira ga gompieno ke sone jaanong ga go ntse jalo malome a tsone o kgone gape rona re irile mmereko wa rona malome kopa o eme ga moloreng gape rona re irile mmereko wa rona jaanong ga re irile mmereko wa rona mmereko wa ga malome otlhe ka sengwe le sengwe se se diriwang mo dikgweteng malome ke ene o rikelang dilo malome ke ene o kgang dilo dikgapo malome ke ene o elelang melora malome ke ene o itseng gore a ngwana kwa ga kgaitsadi gore a sa kgaitsadi jaanong ka jalo re ga re tlile go gata mabala ga re sena go gata mabala re ya ko re tshwanetseng ka bo re ya gone ba go bua se re se tletseng ga so ga re dirile jaaka re dirile yana re tswa ko ga isaka ebile re ile ga kgotleng ya gago jaanong re a semelela re a tsamaya re a ntweng ee monna a tshwanela go tshaba ntwa ka gope monna o tsaletswe ntwa that's why modimo o ile wa mo segwatsa gore magetla a fa nne makile gore ga a tlhabagane le mathata a kgone go a belega so ka jalo bagaetsho ga ke itse ba nne ba tlile pele ga rona ba tla re ba mo seding gore re tswa jang re ya kae ke gone ko re tla itlhang re ba magoko a rona sentle ra paka go ya ka tsela a ntseng ka gone ga go na le mongwe yo o ipelaetsang oro yo o nang le bothata ka se re se dirang gompieno re kopa o bolelele badimo ba raisaka gore wena o na le bothata then re kgone go bo bankanya santse re lemoga bone santse go le go shaelana yo o na le bothata ba gaetsho a tsholetse letsogo ela a re o na le bothata ene wa ipelaetsa ka se re se dirang gompieno cause go ya ka molao le tsalo ya rona ngwana ga a bonwa go tikitibola leotha ga go teke last born tibola lotha ke yone ngwana yo o tshwantseng a bodiwe oro a nne le hoko ga go dirwa ditiro mara ga go ntse jalo ditibola letha le di-second bono oro bana ba bobedi ko kgotleng ba dumalana se se dirwang ga gona ope o tswang ko ntle o tla tlang go botsa dilo tseo ga go na le mongwe yo o tswang ko ntle o tlhokang go botsa dilo tseo o tshwanetse a di botse sentle ka molao a tla re tshwaretse gore ene ke mang o tsalwa kae mme o tsena jang ko kgotleng eo hela ka ko kgotleng ya rona kwa ra ditlhogile morahi a se royal family le nna ko dikgotleng tsa bone morahi o ga ke royal ya bone mongwe le mongwe o na le setso sa gagwe se a tshelang ka sone ene mongwe le mongwe ke tlhogo ya lelapa ko ga gagwe le ba ba tsalang le lineage ya gago e laolwa ke ene o leng gone so rena taolo e kalo-kalo if o royal family ya gago o royal family ya gago ba ra letlhogile a ba tsene ga lo dira ditumalano oro tshwetso e lo e dirang ka jalo rona re tlhotlha hela se se maleba re dirisa dingaka re dirisa baloi re dirisa metsi a sione re dirisa masangoma re dirisa sengwe le sengwe se se ka re thusang gore se re bolelele boammaaruri ka tshwetso ya modimo cause a se rona re tlileng ga nako ra letlhogile ga ke a itlhoma ke romilwe so ke dumalana gore mongwe le mongwe yo ipelaetsang bagaetsho
a se ka tshaba go tla go nna ntho a re ke ipelaetsa lo dirile seo se se rileng mara ga gona ope o tla emang ga pele ga a ka nthibela go dira se ke se dirang a sa mpolelela gore ke na le maipelaetso ra go dula ko tafoleng re bua pele ka boipelaetso jwa gago re tswa re go na matsatsinyana o sala o inagana gore o ka ya kae ka boipelaetso jong mo go se re tabeng re se dira gompieno re go na 21 days mo le mongwe yo ipelaetsang o dira dipatlisiso tsa gago o tswa o re invite re tla go kry-a dipatlisiso tsa gago be re ka tswelela ka mmereko wa rona after 21 days ya go sena ope yo ipelaetseng o raya gore re tswelela ka mmereko wa rona re sa kgolelwe ke ope ene a go ka nna le mongwe yo re kgoreletsang after 21 days ra go lwa le ene bagaetso ra go lwa le ene o tla tsaya ditshenyegelo tsotlhe tse di tla beng di le gone ke a leboga pula ene